Hola amigos, en esta ocasión vamos a estar trabajando en este Evolution 4. Ah, hemos estado siguiendo un ruido que lo que no queríamos que fuera o revisar, ¿verdad? Era la parte de abajo del motor, ¿verdad? Porque tenemos ah, miedo de que sea golpe de biela, ¿verdad? Pero todo apunta a que va a ser golpe de biela. Ya revisamos la parte de arriba de la culata, lo que son los buzos, los caballitos, los ejes, todo eso está bien colocado, en buen estado. Se le revisó lo que es la faja de tiempo, sus componentes de la faja de tiempo, todo está on check, bien, ¿verdad? Entonces, lo que nos falta es ya revisar por abajo, quitando la aceitera. Y así vamos a poder ver qué tipo de daño hay en el bottom end. No sé cómo le dicen en español. Sería la parte de abajo del motor, ¿verdad? Que consiste en cigüeñal, las bancadas, las bielas, tejas, ¿verdad? Ah, Bomba de aceite, el tubo que recoge el aceite. Entonces, eso vamos a hacer hoy y expecto encontrar bastante o algo de rebaba de metal o metal shavings, como se dice en inglés, en el aceite, ¿verdad? Lo que va a confirmar que algo se está moliendo en el motor y posiblemente sea una teja o varias tejas de biela, ¿verdad? Entonces para eso nos lo trajo nuestro cliente hoy. Este Evo está precioso. Él lo ha estado restaurando, ¿verdad? Le ha invertido bastante dinero, ¿verdad? Y ahorita estamos viendo la cuestión del golpe ese, ¿verdad? Entonces vamos a revisarlo y ahorita regreso con ustedes para ver qué. Pues aquí estamos ya listos, bueno, casi listos para bajar la aceitera. Ah, Me estoy dando cuenta que esta manguera de retorno de aceite del turbo no es adecuada para aceite, ya se está poniendo suave, ya que esta manguera es para agua, ¿verdad? Son cositas que le vamos a ir diciendo a nuestro cliente. Tuvimos que quitar el escape que va aquí, el escape del turbo, o lo hicimos aquí a un lado. El starter y esta plaquita que lleva aquí cubriendo el flywheel o el volante, ¿verdad? Entonces ahorita le voy a bajar el aceite. Creo que voy a tener que quitar esta línea de acá, ¿verdad? Vamos a bajar el aceite y vamos a ver qué encontramos en el aceite y ya seguimos a quitar la aceitera, ¿verdad? Y ver qué sorpresas encontramos. Siempre es recomendable que cuando se está haciendo este tipo de diagnóstico, que nuestro recipiente donde vayamos a vaciar el aceite que tiene ahorita esté completamente limpio para poder revisar um, por buscar rastros de metal, ¿verdad? Vamos a ver entonces qué vamos a encontrar aquí. No sé cómo sale este aceite. Lo que menos me gusta a mí hacer es un cochinero, ¿verdad? Oh no, desde aquí puedo ver. Wow. Bueno, no creo que se haya visto en el video, pero sí logré ver
un poco de rebabas de metal, ¿verdad? Entonces, ya que se asiente bien aquí el aceite, vamos a poder ver mejor. Eso es pura espuma la que se puede ver ahí. Oh shit. Ah. This winter, we must all do our part to protect ourselves and loved ones from COVID-19. Getting vaccinated gives you the greatest protection against. Bueno amigos, pues ya estamos aquí en el mero mero, en lo mero mero. Y encontramos a rebados de metal, como les enseñé anteriormente. Pero miren esto, señores. Ay, ay, ay. Este muñón, o no sé cómo le digan a esta parte del cigüeñal, ha sufrido calentamiento extremo. No dudo que aquí es donde está el problema. Miren lo que la siguiente bancada o la siguiente biela está de color normal. Esta está completamente tostada. Se mira que tiene pistones nuevos. Aquí viene el 1 y el 4. 1 y 4 aquí. Oh my gosh. Look at that. Wow. Esto está completamente malo. Se puede mover de arriba para abajo, señores. No sé si pueden lograr ver aquí que se abre esto. Este para acá. Hijo de su madre. Aquí no creo que lo voy a poder enseñar.
Este no se siente que se mueva. No, este no. Este. Ya revisé las otras tres bielas, o por lo menos lo que es el juego. Juego axial, que sería izquierda a la derecha, pues todas tienen. Ahora el juego de arriba para abajo, se podría decir, ¿verdad? Es el número uno el que tenemos este problema. Creo que lo pueden hasta oír. Vamos a ver si logramos. Entonces aquí está nuestro problema, ¿verdad? Aparentemente estas bielas ya están a 25, dice ahí, ¿verdad? Entonces aquí sí lo único que queda es desarmar todo y volver a armar bien y ver qué opciones tenemos y ver qué más se dañó, ¿verdad? Hasta entonces no se puede hacer absolutamente nada. No queda mucho que decir de lo que es el diagnóstico. Lo que temíamos es realidad. Tenemos un golpe de biela, una teja de biela está mala, que sería el cilindro 1, ¿verdad? Hay varias razones por las que esto sucede. No sabemos cuál es la razón, pero pues definitivamente hay que arreglarlo. Le comunicaré esto a mi cliente. Como pudiéramos observar también en el cilindro 4 o en el muñón 3, en algún momento este carro se desvieló también. Por eso tiene esa marca de quemado el muñón de la biela número 3, que no es nada bueno, ¿verdad? Pero me imagino que lo rectificaron en algún torno y todo estaba bien, pero algo pasó. En lo personal, a mí no me gusta rebajar los cigüeñales porque son problemas, ¿verdad? Y este puede ser uno de estos casos. Los cigüeñales Mitsubishi OEM o estándar que no han sido cortados tienen una capa de metal en los muñones, que es súper fuerte. Ya que lo cortan, lo rebajan o lo llevan al torno, esa capa de material especial es removida y pues ya no duran igual, ¿verdad? Entonces le dejaré saber esto a mi cliente y vamos a ver qué procede, ¿verdad? Y le vamos a hacer su presupuesto y vamos a ver qué le depara al pobre Evo, ¿verdad? Lástima porque pues la gente los maltrata. Cuando empezaron a entrar aquí a Guatemala, pues la gente se volvió loca y pensaban que eran
indestructibles, ¿verdad? Pero pues no es así y requiere cuidado, requiere mantenimiento y requiere conocimiento de lo que se está haciendo para que estos carritos caminen bonito, ¿verdad? Entonces vamos a ver si hacemos parte 2. Vamos a seguir subiendo videos intentando porque cuesta un montón, la verdad, el tiempo, la familia, el trabajo, todo cuesta. Pero pues vamos a seguir intentando. Alright. Entonces nos miramos para la próxima, banda.